Tallimanngornermi januaarip ulluisa arfernganni Ilulissat Timersortarfiani Timersullammak 2016 ingerlanneqarpoq. Siullermik unnuk aallartillugu aaqqissuussami ataqatigiissaarisoq komitiilu sinnerlugu oqaaseqartoq Jonas Fleischer tikilluaqqusivoq. Timersullammanngortitsinermilu maleruagassat saqqummiullugit. Jonas Fleischer oqaaseqareermat Qaasuitsup Kommuniani kommunalbestyrelsimut ilaasortaq Siumumeersoq Palle Jeremiassen oqalugiarpoq. Maanna tigulaaraluta unnuup ingerlasimanera takusaqarfigissavarput. Piffissaliussarli killeqarmat nersornaatit ilaanni innersuussat taasassanngilagut nersorniarneqartulli saqqummiutissallugit. Tikilluaqqusillutik oqalugiarnerit ingerlanneqareermata timersullammammi nersornaasiinerit arfineq-pingasut aallartinnaqaat. Siullermillu ataqqinaammik nersornaat 2016 siulliunneqarpoq. Yes, aallartinnassuugut. Ataqqinarnerpaaniit. Ataqqinaammik nersornaat 2016 maanna tikinnialerparput, innersuunneqarsimasullu marluupput. Siulleq innersuunneqartoq tassaavoq Ejnar Iversen, Nagdlunguaq 1948. Ukiorpassuarni aalajaalluni utoqqasaani aqutsisuuvoq. Sulilu aamma nammineq arsaqataasarluni. Ejnari meeraallunili timersorneq aallartippaa. Taavalu aamma arlaleriaqaluni nunatsinni pissartanngoqataanikuulluni. Sungiusaasutullu inuusuttuunerminiit ilaatigut ingerlanikuuvoq. Aamma eqqaalaassavara Ejnar Iversen angutini utoqqasaani aqutsisuuvoq, ukiorlu 2016 futsalimi silamilu isikkamik arsarnermi pissartanngortitsisuulluni. Ejnar Iversen, N48. Innersuunneqartoq aappaa tassaavoq Hans Lyberth, JBF, Suloqartartut. 80-ikkunnili hallimi takussaajuarpoq. Håndboldertarnikuuvoq, maannamullu timersuutigisani timissaatigalugu aammalu inummarissaatigalugu atorluarpaa. Assammik arsarnerni dommeriuvoq aammalumi maannamut timersornermi peqatigiiffigisamini aamma dommeriulluartaqaaq. Inuk nipaatsuugaluarluni paanimiitsilluni nipaginngisaannarpoq. Hans Lyberth, JBF. Allagaq ammarneqarpoq. Komiteemeersut taalaassavaa. Kina nersornaaserneqarnersoq? Ejnar Iversen. Ejnar Iversen, Nagdlunguaq. Ataqqinaammik nersornaat pereermat kajumissaat 2016 ingerlanneqarpoq. Tassanilu kajumissaasarneqarpoq John Ole Jensen, Qajaq, Ilulissat. Neriunaatilik 2016 tunniunneqarpoq ujakkaartartumut Ken Mathiussenimut, taanna timersoqatigiiffik ISP-meersuuvoq. Peqatigiiffilerillammik 2016 aappariinnut Flemming aamma Pia Nielsenimut Ilulissat Orientering Greenlandimeersunut tunniunneqarpoq. Sungiusaallammik 2016 tunniunneqarpoq Niels Thomsenimut Nagdlunguameersumut. Ukiup iligiivi 2016 tunniunneqarpoq N48 U15 arsartartunut. Maligassuisoq 2016 inuusuttunnguamut Nico Thomsenimut timersoqatigiiffiit marlunneersoq, tassa I-69 aamma Suloqartartut JBF-imeersumut. Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiiffiit Kattuffianni siulittaasoq Nuka Kleemann najuuppoq, taannalu aamma oqaaseqarpoq. Kingorna unnummi pissangatigilluarput timersullammik 2016 ingerlanneqarpoq. Pissangavisi? Innersuunneqarsimasut pingasuupput. Siulleq tassaavoq Lars Møller, Nagdlunguaq, N48. Assammik arsartartutut annertuumik takutitsilluartuuvoq. Sukkassutsimigut nallerneqarsinnaanani angivallaanngikkaluarluni pissinneqqortussusia tupigusuutigisarparput. Larsi sungiusarnermi tunniusimasuuvoq, tamatigullu sungiusartuartartoq, saniatigullu aamma ilisimasaminik tunniussiuartoq arnanullu sungiusaasuulluni. Ersaattaaterujussuarniarsiuk Lars Møller, N48. Innersuunneqartoq aappaa Pilunnguaq Magnussen, Ilulissarmiu, 1969, I-69. Pineqartoq inersimasuni ukioq manna ukiut 21 nunatsinni qaffasinnerpaamik unammisartuulluni peqataaffigai. Angusarisimasai allanut sanilliussassaagunanngillat annertungaarmata. 1995-imiit tulleriimmik arfinileria isikkamik arsarnermi pissartanngoqataavoq. Kingornatigullu 2016 tungaanut katillugit guldit 13-it sølvillu arfineq-pingasut pissarsiarisimavai isikkamik arsarnermi. Tassa unammisartutut ukiut 21-li medaljet 21 pissarsiarisimavai ukiullu peqataaffigisani tamaasa finalerfigisimallugit. Pilunnguaq Magnussen, I-69. Innersuunneqartut pingajuat Karl Jakob Thomassen, JBF, Ilulissat. Ukioq tamaviat sungiusartuarpoq agginngitsuussanani, nipaatsuuvoq inussiarnersuullunilu. Peqatigiiffimmi ilaasortaaffimmini maligassiuilluartuuvoq inuusuttuaqqallu siunnersorlugit takutitsiffigilaarlugit nuannarisarpaa. Ukioq 2016 suloraarnermi nunatsinni pissartanngorniunnermi marloriarluni normu to-juvoq. Angutini iligiikkaani aammalu arnat angutillu akulerillutik unammineranni. Ersaataanniarsiuk Karl Jakob Thomassen, JBF, Ilulissat. Aanalu Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiiffiit Kattuffianni siulittaasup Timersullammak 2016 paasereerpaa. Suu. Pilunnguaq Magnussen. Pilunnguaq Magnussen, I-69. Innersuussanermi aatsaannguaq oqaaserisakka ilallugit silami arsarnermi nunanut allanut unammisartutut toqqagaavoq Island Games 2007 aamma 2009-mi. Arnat nunanut allanut unammisartut måliat siullerpaaq Rhodorsimi isertippaa kalaallit 5-0-imik ajugaammata Rhodorsimi. Island Games 2009-mi nunatsinni nunanut allanut unammisartunut tamarmiusunut akornanni timersortartutut ambassadøritut toqqagaavoq. Tamatumunnga pissutaalluni timersortartutut takutitsilluartarnera aammalu pissuserilluni unammisartuunera. Isikkamik arsarnerup saniatigut assammik arsartartutut nunarput sinnerlugu nunanut allanut unammisartuusimavoq Sydamerikamilu unammeqataasimalluni. Timersuutit ingerlassimasaasa ilagivaat inuusuttuaraalluni sisoraatinik ujakkaarneq. Timersornerlu ingerlatani aallulluartaramigit aamma inuusuttut akornanni Arctic Winter Gamesimut peqataasarsimavoq pikkorinnersiukkatut akornanni inissisimasarami. Timersortartutut angusarpassuani saniatigut timersoqatigisartakkaminut tapersersualluartarpoq qiimmassaasarluni kaammattuilluartarlunilu. Timersornermi unamminissat tungaanut ilungersuussilluni pimoorussillunilu sungiusarneq ingerlattarpaa. Pineqartoq ukioq manna qaffasissumik unammeqataalluni naggataarpoq isikkamik arsarnermi pissartanngoqataalluni ukiut 21 inersimasuni unammisartooreerluni aamma Ilulissat ukiut 275-nngortorsiornera nalliuttorsiutiginera iluatsillugu. Pineqartoq tassaavoq sisoraartartutut, assammik arsartartutut, isikkammillu arsartartutut nunarput sinnerlugu nunanut allanut unammisartuusimasoq I-69-imi arsartartoq Pilunnguaq Magnussen. Pokali ingerlaartoq Fruap tunniutissavaa. Sinerissami Qaqortumi aallartippoq. Joorut, sunaana sammileripput? Ja, tassa ukiortaaqammerpoq, taavalu inuit ilaasa ukiortaaminngaanniit peqqinnarnerusumik inuuneqalernissartik siunniuttarpaat. Soorlu ilaatigut peqqinnarnerusumik nerisaqarnissaq siunniuttarpaat. Taavalu aamma ilaasa timip aalanerulernissaa siunniuttarlugu. Tamanna pillugu kinaana oqaloqatigileripput? Tassa Qaqortumi atuakkanik atorniartarfimmi qamani atuagaatileqisoq Erika Nielsen Borg tamakkuninnga soqutigisalik aammalu ilinniagaqarsimasoq taanna pillugu apersorujuusoqarput. Isiginnaarluarisi. Sanigarsarnermut tunngasunut atuagarpakuluunniit saqqummerteqaannavittarpoq, imaappoq tunisassiutaagami oorarsiorfiugami taanna nutaamik saqqummerteqaannavittarpoq piutit allanngulaarlugit. Piutit assigiiaariinnik qatsinneqarlutik tunineqarnissaat annikinnerussammat. Ila tunisassiorfiugami sanigarsarneq peqqinnissamut nerisaqarneq ukiuni qulini kingullerni annertuukulummik aallunneqarluni imaat. Tunisassiornertut. Taamaakkami saqqummerteqaannavittarpoq nutaanaasiit soorlu ukua nutaaffaari imaattorput. Pisiarinikuuakka. Assigiiaarput ukua sanigarsarnermut tunngapput ilai kisianni aamma soorlu peqqinnissamut nerisat qanoq isumaqarneri timimut soorlu una qanoq ililluni peqqissuutinnissaq aallunniaraanni nerisassat atorlugit tunngavoq. Taava una sanigarsarnermut tunngalluni sapaatip akunnera 12 kilo katassinnaasaq, ila taamatut neriorsuisarput maleqqissaaraanni. Taava una arnat nalinginnaq assigiiaartunut inuusuttuaranngornermi utoqqaliarsaarnermi aaqqartarnermi sukuinnaq arnanut tunngasukuluunniit peqqinnissamut tunngasut siunnersuutit. Taanna iluartukuluuvoq. Taava aamma soorlu una timip ilusaa malillugu sanigarsarneq nerisaqarnermut tunngavoq. Angutit takuttarnermi arnat nerisarami, ila taakkuugamik sanigarsaanavissut ila amerlanerit. Taava angutit aamma maannakkut puallaakkiartornerat malillugu saqqummerseqallattaasalerput angutinoortut. Angutinik una tulluarsagaalluni, angutit timaanut tunngalluni, taava angutit pisariaqartitaanut aamma tunngalluni. Ila, taakku aatsaat nutaarsiassaajartorput arnanoornikuluunikuugami aallaqqaammut. Taava ukua aamma kalaallisuunngortissimavaat peqqinnissaqarfimminngaanniit ukua qulit innersuutaasut ineriaatimut, peqqinnerinissamut ineriaaseq qulit Danmarkimi peqqinnissaqarfiit saqqummersissimasai. Taava uku kalaallisuunngortissimavaat aamma ineriaatimut allannguinermut siunnersuut. Una kalaallisoortaqarami qallunaatuullunilu iluartorujussuuvoq. Peqqinnissaqarfimmi taanna pineqarsinnaalluni. Oqaluttuarilaarsinnaavutit taakku kalaallisuunngortinnikuupput. Suna imarivaat? Taakkua siunnersuutaapput nerisatsigut soorlu pujortarunnaarniarnermi taava ineriaatimut allannguiniaraanni siunnersuutit nerisat allanngortinnerani aalanerunissami taava peqqinnarnerusumik aamma nerisaqalernissamut uku imarivaat. Imaappoq sukkortunngortut amerlatsikkiartortukuluugamik aamma qaffasittoortut pualavallaarneranni nassataanut nappaatit annertoorujussuanngormata aamma nunatsinni una sukkortunik aamma sanasimapput kalaallisuumik. Pisariaqalersimavoq siunnersuutaasunut saqqummersitsinissaq. Taava illit qanoq ilivigit? Uanga iluareqaara una soorlu sanalluagaasukuluuvoq. Amerlasuutigut uanga una aallaavigalugu siunnersuisarpunga ineriaatimut allannguinissamik. Peqqinnissamut tunngappat, sanigarsarnerippat, imaluunniit utoqqaliarsaarnermut arlaannik kommunimut tunngasunut tunngappat. Siunnersuissaguma una aallaavigisukuluuara. Soorunami aamma nerisanik sapigaqalerneq annertusiartorpoq. Una iluarisukuluugakkit uuma una aallaavigalugu, ila una Pitsaaqutigigamiuk makkununnga sanilliullugu. Pisortatigoortumik misissivisimanerit takussutissallit aallaavigalugit saqqummersitaagami. Ini peqqinnerulissagit qanoruna suunukua maleruakanneritsigit pitsaasuusoq. Taamaakkami una sanalluagaasukuluuvoq aamma qallunaatut nutsersimavaa kalaallisuunngorlugu aamma naleqqussaalaarsimasut takivakka nunatsinnut. Taamaakkami soorlu ukua aamma fuldkornitalinnut nerisaqarnissaq logoet sunaanersoq ilitsersuiffaarillutik. Iluartukuluuvoq una. Aamma taannaavoq tunngaviusumik sunut tamanut aallaavigisoq ila. Makkua piutit allanngortarput imaattarput naamik peqqinnanngilarooq qanoq ittuusoq ila blodtype malillugu nerisaqarneq. Misissuinerit takutittarpaat sinigersaat piutit peqqissutsimik aamma innarliisinnaasut. Amigaateqalertarami timi inuussutissaani pisariaqartitaani ima fanatiskiuallaarneq ila sinigersarluni taakku malillugit. Peerisarami nerisassanik, una nalinginnaasumik ulluinnarni nerisat aallaavigisukuluugami ima iluameersumik soorlu ineriigaanngitsut kisianni nerisassat ilumoortut aallaavigalugit pigami. Taavalu akiserujussuartariaqarnani kikkulluunniit malissinnaagaa ila inuup pisariaqartitavii malillugit aallaavigigami pitsaaqutigivaa. Anni Nielsen, illit ukioq 2017-imi suna angerusuppit? Neriuppunga anginissallugu, pittoorlussernikuunermik, blodproppernikuugama februarimi affaanut killaarluni taava nukittaatinarmik nukittorluarnissaa taanna anginiarpara. Ilimagivit anginissaq? Neriuqaanga, tassa pisittaqattaartarpunga qasigaluarlunga kisianni nukillaartuartarakku taanna. Pitsassiartorpimmi? Ja, pitsassiartorpunga malunnartumik. Pisiniarfinni ilaagassat suunuku eqqartorpigit nerisassat? Soorlu makkua ilaagassat qallunaarnittukuluupput. Taava pisiassat amerlasuut pisiarisinnaanngilarput maani. Ingammik Qaqortumi illoqarfik anginani Brugsenip pisiffiillu pigisai kisimi isumalluutigivarput. Taakkua atorsinnaasagut tunngavigalugit naleqqussarneqarsinnaammat. Kisianni qujanartumik Brugsen ima ukiuni kingullerni maluginiarpara peqartukuluunngornikuusoq, tikisittarpaat amerlanerpaarpaat, ikittuarakasiit kisimi pissarsiarisinnaanngilagut maani. Ukua piutit ilagigamikkit, imannak oqaramik pinngitsoornata ineriigaanngitsunik nerissassat imaluunniit pitsaanerpaasut nerissalluta. Taava ineriigarterpallaalernertinik qajisat atorpallaalerneranni sieraasatallillu, timimik peqqinnannginnami taavalu annertoorujussuarmik taakku nerisaalernikuullutik. Taava una Rye Food, uunagit nerisasseriaaseq, aamma piutaavoq imaattorlu. Kisianni aamma kalaallit uagut kulturitsinnut tulluarsinnaalluni uku soorunami nalunalaartukuluupput. Kisianni eqqarsartariaaseq uagut mattatsertarpugut, missitertarpugut, ooqanngitsertarpugut, timimik pitsaanerpaammat, ila timip ilisarisinnaasaa sanarujussuarneqarnata, allanngorterujussuarneqarnata neeriaaseq. Timimik pitsaanerpaarpaagami, ila uukkaangami vitamiinit inuussutissat piiartarami aamma. Uunagit nerisaqarnerup qanoq pitsaatiginera imaattorlugu. Taamaammat una ilannguppara nerisassiornermi ilaagassat uanga ukua maleqqissaanngikkaluarlugit soqutigisukuluuakka assigiinngitsut atuakkat aamma maani atuagaatinnut ulikkaarpugut. Nerisassanik tunngasut eqqartortariaqartut aamma aajukua atuagarpagaalussuasi suunuku? Uani eqqartuereerikkatsinnit innersuutaavoq ullormut aalasassasugut pinngitsoornata. Sunaluunniit aalaneq timimik pitsaasuulluni timi aalasissatut avateqarpugut aalasissaagatta ila timi ingerlalluassappat, pingaartukuluulluni issiaannarnata, suufaannarnata kisianni aalanissaq pingaarluni. Assigiinngitsunik maani aamma atuagaateqarpunga, isumassarsiorfigisinnaasut soorlu angerlarsimaffimmi eqaarsaarteqarsinnaanani soorlu issiaviit nerriviit imaattorlugit. Atortuliullugu ila akisoorujussuartariaqanngilaq, timersortarfiliakkuloortariaqanngilatit, kisianni aamma angerlarsimaffinni suut pigisat atorlugit immui tigeriarlugit kivittaarsinnaavatit. Eqqarsaarujoortillit soorlu una eqqarsaarujoornissamut ilitsersuutaapput. Aamma kisianni maani pisuttuarneq uanga innersuutigisarpara pisuttuarnissaq. Pisuttuarnissaq timimik isumaqartukuluummat silaannarilluni eqqarsaatinik saliitaalluni kisianni aamma timimik iluartukuluummat pisuttuarnissaq innersuutigisarpara. Kisianni timersorniaraq arlaannik ippigisaqaraanni ilorsimaarniaraanni aamma ilaagassanik periarfissanik ulikkaarpoq. Taava allat tassaana tuakkat tuakissuunuku assigiinngitsutigillu. Sukkut eqqartorneqartukuluuvoq, suna tamarmi sukkutulersugaagami ullumi. Taava sukkut timimik aserortigitaanera annertunera, misissuinerit takuteqattaaginnarnikuugamikku uppernarsarneqarnikuulluni. Taamaammat ukua aamma sukkutorunnaarniarnermi siunnersuutit, qanoruna timimik sunniuteqarpoq sukkoq, sieraasaq. Taavalu uerinartukuluusimagami, makkua allat aanngajaarniit uerinarneraninngaanniit sukkoq uerinarneraluni. Taamaammat unitsinniarneq taavalu suna tamarmi sukkulersugaalluni inerisassat sukkulersugaapput. Ila pisisoqarniassammat, ueriniassagatta, nerineriniassagatta. Taamaammat sukkoq, sukkortunngorsimagaanni imaattortukuluuvoq, unammillernartukuluuvoq. Nerisassat ila sukkut akuungaarmat, akuutinneqangaarmat. Taava qarasaq suleriiseqarami taakkua aamma hormoninik tunngasut, nerisaninngaanniit aamma qarasaq aqunneqarpoq. Taava soorlu allannguiniaraanni, una aamma soorlu ilannguppara sukkutornermut tunngatillugu. Inerteqquteqannginnissaq aamma pingaarmat killormut qarasaq suleriaaseqarami oqarini pujortassanngilatit, taava pujortarusuppiaanavilissuugut. Imaluunniit meeqqat oqarfigitsigit mamakujuttussanngilatit, ila taanngilatit qarasaq killormut paasisarami imatut ussernartunngorlugu mamakujuttorniaruk pissanganarsarlugit ila. Taamaammat qarasap allannguiniarnermut suleqatiginissaa pingaarluni. Sunaluunniit allannguuteeqqat ingerlanniarikkit, qarasaq aamma ilaatittariaqarpoq, piareersartariaqarputit, imminut ilisimasariaqarpat timip ingerlalluassaguni suunukua timimik pitsaasuusut, tarnimut suunukua pitsaasuusut. Ila tarnimut nerisat aamma pingaartukuluugamik. Immikkoortikuluurtartigit taakkua. Kisianni nerilluartarsimagaanni aamma tarnikkut nukittuisarpugut. Taamaammat ukua aamma assigiinngitsut ilannguppakka qarasaq qanoq sunniuteqartiginera nerisanut. Taavalu aamma inerteqquteqassanngitsoq, taanna allannguiniarnermi unammillernartua qanoruna ilillugu ingerlanneqarsinnaasut siunnersuutit. Uku qallunaatuupput amerlanerpaat, taanna kisimi uku aallaqqaataani takutitakka kalaallisuupput.